Иџьашьахәу узыршанхо ҳтәыла ахазынарақәа рыхазына Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҟны гәырӷьароуп. Аԥсабара зыԥсы аханаҵаз адгьыл аҵаҟатәи аханқәа рыԥшӡара абаразы 50 шықәса ирылагӡаны арахь имҩахыҵит 20 миллионҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ҵҩарымам ари аҳаԥы иаҭаауа, уи знык иҭаланы избаз даҽа дунеик аҿы днанагоит, убасҟак иџьашьахәуп адгьыл аҵаҟатәи ахан хазынақәа, урҭ зегьы еиҭаҳәашьа змам алакә иаҩызоуп. Игәыҟаҵагаха ара иҩныҩуа аԥсуа музыка абжьы уахьыҟоу уханаршҭуеит, иԥхыӡу илабҿабоу узымдыруа уааҟалоит, аиашаз араҟа иссирӡуп. Такого не ожидали, под большим впечатлением находимся. Невероятные глубины, прозрачные озёра. Восторг эмоций. Всё такое необыкновенное, всё в первый раз. Такая красота, обязательно не сходить сюда, это просто было бы невозможно. Ну, поэтому вот мы очень-очень хотели, и мы очень счастливы, что мы попали на 50 лет даже. Вот. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ақәра ду амоуп, аха уи аҭааҩцәа рзы иаадыртит 50 шықәса раԥхьа. Ақалақь ауааԥсыра ирдыруан ҵа змам ажра аӡбахә, аха 1161 шықәсазоуп 16 шықәса зхыҵуаз Гиви Смыр ашахақәа иҽырнҵаны аҵахь данылбаа. Аспелеологцәа ирзеиҭеиҳәеит иааиртыз адгьыл ҵаҟатәи аҳра аӡбахә, урҭгьы иаразнак аекспедициа еиқәдыршәеит. Ари зеиԥш рымбацыз акәхеит. Аиубилеитә мшы инақәыршәаны аҳаԥаҿы еиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатә, уи аартын ацәыргақәҵала. Араҟа иӡырган архивтә кадрқәа, статиақәа. Раԥхьатәи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа дыруаӡәкуп Людмила Ҭаниаԥҳа. Иахьеиԥш лыбла ихгылоуп раԥхьатәи лусуратә мшы, уи иацыз агәыхыҭхыҭра. Абарҭ ижәбо рызегь раԥхьатәи агәыԥқәа мҩаԥызгаз ҳауп. Лида Хварцкиа лоуп, ари Лиуда Таниа, сара соуп, ари Циала Лакоиа. Ари Коля Шамба, 1975 шықәса, маи 11 рзы усҟан официалтә аартра ыҟаӡамызт, аха Гәдоуҭа аизара ду ыҟан, Егры инаркны Ԥсоунӡа иқәынхо абыргцәа еидкыланы аизара рыман. Убас ирҭаххеит усҟантәи аамҭазы аԥсуа бызшәа ҭыҩыр рҭаххеит аҳаԥы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, абри афоие ашә санаалагыла, абра игылоуп 107-ҩык, иахьеиԥш исгәалашәоит, 107-ҩык абыргцәа рызегь аԥсуа маҭәала еилаҳәоуп, убас иԥшӡоуп, улаԥш рзырхымкәа. Сшьамхқәа ҵасо иалагеит, исзымҩаԥгару, исзымҩаԥгару, скәанызаны саанхеит, аха Валери Сократович даасыдгылан, убас иҳәоит, Валери Сократ-иԥа усҟан еиҳабыс дыҟан. Лиуда, бшәома, иҳәан, ибылшо бгәахәуама, исылшоит, сҳәеит, сцеит. Имҩаԥызгеит, аҵыхәтәантәи азал аҿы ҳаннеи, иҭабуп ҳәа сарҳәеит. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны лгәалашәараҿы иаанхаз хашҭшьа зқәым ахҭысқәа. Урҭ рыбжьара ақырҭқәа раан аԥсышәала ауадақәа рыхьӡқәа аҳәара шыҟамлоз, уи акыр ишашьклаԥшуаз. Ҭырқәтәылантәи раԥхьатәи аделегациа ааит, сарҳәеит, аделегациа ааит аԥсышәала имҩаԥгатәу. Убасҟан абри иахьа иаҳҳәо ауадақәа рыхьӡ рбаӡымызт. Ари иахьа иаҳҳәо ауадақәа Гиви Смыр иахиҵазоуп иахьа иаҳҳәо. Усҟан нас арҭ ақырҭцәа рхаан дара рхатәы хьыӡқәа рҭеит. Ҳамҳәаргьы ҟалаӡомызт. Иҟалалон убри аҩыза аамҭақәа ицәыҵатәаны, дара иаазыртыз анҳзыӡырҩуаз ақырҭцәа, иашамкәа џьара Аԥсны иадҵаны акы ҳҳәар ҳәа ианшәоз. Валери Сократович аҳәара ҟаиҵеит, абри раԥхьа Гиви иахиҵаз ахьӡқәа бымшәозар, даара ишәарҭоуп, иҳәеит. Аусура бамнахыр ҟалоит, заа ибасҳәоит, иҳәеит. Бымшәакәан ибызҳәозар, аԥхьа иахырҵаз ахьӡқәа ҳҳәап, нас аԥсуаа маауеит, Ҭырқәтәылантәи аауеит, ҳарԥылоит. Бамырхоит анырҳәа, маҷк исгәамԥхеит, аха саахәыцын, исҳәоит, сҳәеит. Амҳаџьыраа рыхьӡ зху ауада анысҳәа, абыргцәа еилагылаз убра, нас усҟан иҟаз дара аиҳабыра роуп иаа рызегьы, аҵәыуара иалагеит. 50 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы апарк аҿы фыҵлак еиҭаҳан. Аусмҩаԥгатә Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аусзуҩцәа Вадим Аҩӡба, Игорь Габониа, Валери Коваль, Валери Аргун, Александр Гудник ргәалашәара иазкуп. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы анапхгареи иҭахаз рыуацәеи адгьыл ҵаҟатәи азалқәа раԥхьатәи рҭаара мҩаԥызгаз аекскурсиа мҩаԥгаҩцәеи. Уи аамышьҭахь ишыжәбо еиԥш, абра ҳахьыҩхәныз коллектив еидаҳныҳәалоит. Смыр Гиви дахьамоу иҭыԥ аҟны, нас анышәынҭраҟынгьы убрагьы ҳнеины ҳхы лаҳархәит. Ихантәарак абас ашәаҳәара, акәашара зегь рыла иаҳзаауа ҳасасцәа абри зегьы гәаахәарала ирыдыркылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, дара рзоуп зегь зааҳҵо. Нас ҳарҭгьы ҳгәырӷьоит ҳазҳәара, 40 шықәса имариаӡам аусура. Сара раԥхьа актәи акласс санцаз ашықәс азоуп аҳаԥы анхдырты, убри аахижьҭеи аус зуа ауаа ҳамоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Афон ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп жәзалк рыла. Урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Аԥхынразы аҳаԥы есыҽны аус ауеит. Уи збарц иаауа асасцәа аҳаԥаҟынӡа адәыӷба инанагоит. Анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит. Абилеҭ ахәԥса 700 мааҭ иаԥсоуп. Ҳарҭ ҳус нас изҭҟьало ижәдыруеит, аԥшьҩы иахьа атурист ҳаиԥылоит. Атурист ҳҳәоит, аԥшьҩы ҳҳәоит, аха раԥхьаӡа арҭ ҳасасцәа роуп. Абарҭ ишахәҭоу рыԥсшәаҳәара, рԥылара, инҭало, инҭыҵуа, зегь рыла, гәаахәарала абри рыдыркыларц азыҳәан ҳааԥсарақәа зегьы зду убри ауп. Аусмҩаԥгатәқәа зегьы рхы аладырхәуеит Гиви Смыр иԥацәа, дара рзы еснагь насыԥ дууп аҳаԥахьы амҩа ахыҵра. Ҷыдала иазгәаҭатәуп арҭ арԥарцәа раб иус ишацырҵо, испелеологцәоуп, уеимоу аҳаԥы аҩныҵҟагьы аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Стараемся пойти по тем же стопам, тоже занимаемся спелеологией. Конечно, пока что до вот такого уровня, как даже на той фотографии, ещё идти и идти, но тем не менее надеемся на большие свершения, хорошие открытия. Я хочу сказать то, что огромная работа была проведена администрацией пещеры. Я желаю и пещере, и всем, кто тут работает, и каждого, кто будет заходить в эти двери, только самых лучших, самых прекрасных эмоций, чтобы люди, они, находясь здесь, находясь под землёй, они пропитывались чем-то необычным, потому что это другой мир, это другая вселенная. Мой отец, он сам по себе часто любил посещать пещеру. Он любил в одиночку прогуляться по ней. И всё-таки это стремление, это рвение попасть в пещеру у меня тоже присутствует. Мне нравится находиться в одиночестве в пещере. Агәырӷьаратә программа акыр иҭбаан, аҳаԥаҿы иҩныҩуан аԥсуа шәақәа. Уи аус инапы ианҵан адиџьеи Шьыри Ҭали, шәаҳәарыла, кәашарыла игәылҭәаан ари амш. Шьазина Ханагәаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.